Himanta kaningje alamthe along Angtong Ingti Kathar pen lamvoi kipi. Silchar Rongphar aphan CM Himanta Biswa Sarma pen vote kehangpi. Nokbari Sarhabi Amei atum pen Pawan Kumar Rai keklem kechokche aputhak chingdukdedet ajok Kopili aroi along horbong arnam kibum. Kachinghon KAT News kelang arat don aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte non Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Vosik niphai hini arni Hamren Rongbong Ronghang pathu aklam along BJP abaha vote kerek amei ahut Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen lamthe kejai aputhak ning kangsamse alamthe pini APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen ajok isi pen isi lamvoi kipi padopon. Peace doma avema pu to ka, Bithung pen akaprek di, Bithung pen along kaprek abang peace doma avema labang non ne pudamdedetpo. Tame Bithung ma Bithung along abang ke avedetlo lake. Theklong dorlo. Dak, peace ave, chechok chetheng chedong charkan kachether kachehap kidnapping ta do. Oh, ghonta phli kidnap chek si kether kehap lapu-an klem mati. Non la Tuliram Ronghang agunda atum. Lasi laso aphuthak ke all political parties angton rat chari asong atum aphan hangdet si dak, DC along chingvai nangpo hanglo. Ante halabangso kehang along Tuliram Ronghang ke pi apotsi vanghedetlo ante. Lapen election agent ta vangve. Election agent kebi athe kopilo. Candidate abang ke apor dovervedetji pu apotsi election agent ke kebilo. Anke non ne election agent abang ta vangheset pute lake kevanghelo, kapherelo, katheraklo. Lalo, lasi non Bithung along hem ekai dut, office free dak, lahelo jongsi peace pute nelitum peace nangne. Jongsi peace ke lapuson helo pulotangte nelitum aphan abang ke peace ke nangnelo. Si Tuliram Ronghang pen, Himanta Biswa Sarma atum la vo-ak ke ak-ik theklor ta kelok pu kaningje bor-idet apot abang ke lake nelitum ahin pen abang ke lake sodak pen pinremlo. Lapen Karbi Anglong along ke, Himanta ke kangnek choi tekang ke batai batailo. Hangver nanglo laso amonit aphan. Kopi chonghoipo la, laso Chief Minister aphan ta hangver ke. Kangnek choi tekang abatai tinta. Chu bang pu tekanglo Hemprek aphuthak nangli ahin pen kopilo kipuji pulo bang super state lo Karbi Anglong ke pu. Konat super state lo. Langkaijan along neli puverlo ke. Lang kejun alangsi lirtir. Achepan doset. Lahelo ma ante development ke. Lahelo ma super state ke. Lasi lapuson ahi-i sarpo aphan ke dak ke Karbi Anglong ke hangver nanglo, therak me-ong lake. Chijinso me-ong. La Tuliram pen Himanta latum chelang kungsi non ladak Bithung along pachechok pachetheng la Himanta abidi lo ke. Himanta pen Tuliram Ronghang abidi lo. La gunda atum, gunda penang pangrenglo, la ihin ihin gari motor pen padampo, kapasap dam, kapather, kidnap dam ke lata, latum banghini abidi lo lake. Lasi lake state kali, peace and development kali, non dak Bithung pen cheteranlo, Hamren along cheteran-etlo support. Abinong ke, Hamren along ta office vungphlin cheng-etlo. Muthe nelitum dak Hamren arat atum abang ke, nelitum laso atomon abang REA pusi, pupu arat aphan chingkidamlo, pangsamlo, ingsamjinlo. Lake arong dokjok pusi athe ta dokjoklo. Dak Bithung along abang ke arong thordak pusi athe ta thordaklo lake. Karbi Anglong aphansi Assam a-capital tin thukailo pulotangte Himanta Biswa Sarma aphan neli chophapo Langkaijan along. Hala Langbung alangsi neli pijunpo. Junhai nangji ta. Oh. Himanta Biswa Sarma pen, Tuliram Ronghang aphan special invitation lo, chophalo neli ahin pen. Alu ta pajirpo. To toi neli, klem nangkokpo non. Lasonsi ningje ke di. Himanta Biswa Sarma aphan special invitation. Lapen Tuliram Ronghang aphan special invitation lake Langkaijan along halaso Langbung alangsi pi. Neli ta jundun ni. Ta Tuliram Ronghang pen Himanta Biswa Sarma junhai nangpo laso alang. Anpar ke la junhailo pulotangte to. Anpar ke Assam capital ke Diphu lo pu itum ta neli ta pudunpo anpar ke. Ta lason, ticket kipi pu abang chipindak tekanglo. Dak Karbi Anglong arlo si bang Bongali aphan ticket kipisi aning cheparong alongsi Tuliram Ronghang atum ta ako ari chade bentu. Tangte non abang ke Bithung arat atum abang to asapso munthik tha to. To ajahak atum BJP keklem abang atum neliphan nanglangselet pilo choklo to. Neliphan nanglangselet pilo ning dokdedetlo choklo. Neliphan abang nangvar phedo. Sitame nanglitum matha tha to. Ilitum a-Karbi Anglong along pensi bang konaso parok aso aphan Bongali aphan ticket kipisi Tuliram Ronghang ta aning karong pulotangte hala Tuliram Ronghang abang ko-an choklo ante lake. Neliphan nangvar phedo. Tuliram Ronghang abang ko-an choklo ante. Lasi ingsai tha nanglitum. Lasi lapuson asongja aphan ho-or kipi pulotangte non ephrang abang ke hala longri kep, homosti kep le open for all pu bang aphan jordet anta kalilang. Pu Gorkha atum ta non hini nangke hangpring keding latum ta hini homosti ke nangvekji pu. Anke non Himanta bang puthulo non kethom bang aphan, parok aphan, Bongali aphan ticket pi ta aning karongthu. Pulo tangte pilo kedamtang ta ningje Sixth Schedule area arlo ta non tribal atum aphan ta longle patta ta pinangpo non ke pu. Pipe pulo tangte nesi dunthuji pu ansi ningje Himanta. Pulo tangte laso Himanta aphan sita Karbi Anglong itum kachopha si kuri kachar debunthu poho karvak pu. Hala poho karvak animarli atum tha di asap chematha jatha. Neliphan ke lake kuti isi atangka hala Tuliram Ronghang a-kidney chejor lap le nephan atangka nangpi sita ne arvak amdelo lake. Lapu-an ke. Det longri nangkejor, nangjordet. Itum aphan nangkangnek choi tekang aphansi poho karvak pu ke. Hala poho karvak atum ta asap sa matha chetha. Labang ke. Na hello. Pu jong hele engine the thomkep sita kachethap adim ave puta le depo. Kenang ke rat ke mati di, rat abang reng neng. A-engine abang ke thepik piklo, ma lapu inglong arlo ta arju thor thor detlo pu. Ta monit atum chethap adim ave pute, ale detlo. Lasi engine kali, monit atum kachethap adim dun nangji, lapen rengme dunsen nangji. Kevek abang ta mesen nangji. Lake non ke engine le mesen sita kevek abang atum ke Tuliram Ronghang pen Himanta Biswa Sarma ason ke lake kevek si vek thepin latum ke. Ram tong pasui pune, arlok tong nangpon pune, non ta nangponbomlo. Vek thekthe mati la, Tuliram Ronghang ke, engine me-o, engine, triple engine pule chipindak sita he. Meme, kevek abang si meme lasi latum ke ram ke nangpondetpo. Lasi laso non abang ke kevek abang larning. Engine jong he the thomkep, triple no, a-engine phli pho ta ale avelo. Non abang ke kevek abang lar nangkokpo, lasi dak Karbi Anglong arlo abang ke non ke laso BJP atum a-driver abang dak ke cheplang pelo lake. Dak ke driver akimi akimi non van nangkokpo, lapen non ke theklong anat abang ke dak jasemet Hamren ason son abang ke Monsing Timung ason a-driver abang cheplang pelo. Vek thelo la abang ke. Nane ningkan krepho ke lake ram ajos ke patet loklo. Dak Hamren arat aphan abang ke. Lasi non, isi akimi ke theklongji abang lahelo. Det longri khei aphan ke keklem de keklem pemeji nelitum abang ke. APHLC asong pen ke isi election kehai chot aphan le kematha kali de, lake rat atum aning chibi pamesi me lake. Det longri khei aphan keklem pi pameji. Laso alam aning chibi non lapen mo. Nelitum aphan ningkan pho apor nangpilo putangte chomat longpo lake, angthek thek longpo. Chomat tha rat atum abang. Chomat mepin ke me heno pu ningjeri tha labang ke. Chomat dak tha. Anlote chinipo me heno ma. Hidipi pathu aklam along Borjan constituency BJP candidate Surjya Rongphar aphan Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma nangsunsi vote kehangpi. BJP aphan kapahai lote Orunodoi scheme pen danglok Borjan ahavar along prekjam kachingthur avarsai pipon pupu alam chak pisi Borjan constituency BJP candidate Surjya Rongphar aphan vote hangpipon. Bangso amei along CEM Doctor Tuliram Ronghang, Minister Pijush Hazarika, HAD Minister Jugen Mohan, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin lapen Borjan BJP mandal atum chetongdun rinti. হয়, মই বাতৰি কাকতে পঢ়িছোঁ, আমাৰ চৰকাৰলৈকে এতিয়ালৈকে একো চিঠি পত্ৰ অহা নাই। অসমত বৰ্তমান তেনেকুৱা কোনো আমালৈকে চিঠি পত্ৰ অহা নাই। ময়ো ৰাতিপুৱা পেপাৰতহে পঢ়িছোঁ। ছাৰ, এই এনকাউণ্টাৰৰ যিটো ঘটনা, এনকাউণ্টাৰৰ ঘটনাটোক লৈ পেলাই হাইকোৰ্টত কেছ হৈছে, এইটো বিষয়ে উত্তৰ, ছাৰ। এইটোতো ডেফিনেটলি মানুহৰ মৃত্যু হ'লে হাইকোৰ্টতো কেছ হ'বই। হয়। কাৰণ কেছটো ৰেজিষ্টাৰ হৈছে, ছাৰ। ডেফিনেটলি, এইটো আজি নতুন কথা নহয়, আজি ছমাহৰ পৰাই হৈ আছে। কিন্তু এই 41টাৰ বেছি এনকাউণ্টাৰ, তেওঁলোকৰ কথাটো হ'ল যে, কোনো গোচৰ ৰেজিষ্টাৰ নোহোৱাকে অপৰাধীৰ বিৰুদ্ধে এনকাউণ্টাৰ। চাওক, এইখিনি কথা আপোনালোকে ক'ৰ পৰা শুনিছে মই নাজানো। যোৱা ছমাহৰ পৰাই এইটোৰ ওপৰত হাইকোৰ্টৰ কেছ চলি আছে। তাৰ ওপৰত বিভিন্ন এফিডেভিট আদি এক্সচেঞ্জ হৈ আছে। মই আজি এইটো কিবা নতুনকৈ কিবা এটা নতুন খবৰ ওলাইছে বুলি মই ভবা নাই, কাৰণ এই ফাইল মই যোৱা ছমাহ ধৰি চহী কৰিয়ে আছোঁ, এফিডেভিট দি আছে, আহি আছে, শুনানি হৈ আছে। কিবা নতুনত্ব ইয়াত আছে বুলি মই নাভাবোঁ। আৰু এইটো লৈ মই আজি কিবা নতুনকৈ যোৱাকালি পৰহি কিবা ডেভেলপমেণ্ট হৈছে এনেকুৱা কথা ইয়াত একো ডিমাপুৰত হোৱা আজি যিখন সভা, এই সভাখনত ডিমাপুৰত এটা জেনেৰেল ভিজিট আছে দিয়া। কোনো বেলেগ ধৰণৰ, ছাৰ, এই ধান ক্ৰয়, এই যিটো ধান ক্ৰয় যে কৰিছে, আপুনি কৈছে এতিয়া কাৰ্বি আংলং ধান ক্ৰয়ৰ ক্ষেত্ৰত, যিটো ফুলফিল কৰিব লাগে, যিটো টাৰ্গেট আছিলে, এইটো কিমান ফুলফিল হ'ল? ধানত এইবাৰ কোনো টাৰ্গেট নাথাকে। এইবাৰ আপোনাৰ এইটো PWD ৰাস্তা বনোৱাৰ দৰে বস্তু নহয়। যিমান মানুহে খেতি কৰে, মানুহে দিয়ে। ইয়াত কোনো টাৰ্গেট নাথাকে। কিমান পাব্লিকক মই কেনেকে টাৰ্গেট দিম, আপোনালোকে ইমান ধান উৎপাদন কৰিব বুলি? যিমান পাব্লিকে উৎপাদন কৰে, সিমান আমি কিনিম। এতিয়া পাব্লিকে কিমান উৎপাদন কৰে, এইটোতো চৰকাৰে ক'লে পাব্লিকে নকৰিব। পাব্লিকৰ যিমান মন যাব, সিমানহে কৰিব। ছাৰ, কালি যিটো যে মন্ত্ৰী পৰিষদৰ যিটো কথা, ইয়াৰ কাৰোবাৰ কাট হ'ব নেকি? কাট কাৰো নহয়। বিশেষকৈ পাহাৰত। না, পাহাৰত এজন মন্ত্ৰী দিবলগীয়াটো এটা অসম্পূৰ্ণ কাম আছিলে। 9 তাৰিখে এইটো সম্পূৰ্ণ হ'ব। কাৰোবাৰ কাট হ'ব নেকি, ছাৰ? কোনোবা ড্ৰপ হ'ব যদি মই আপোনালোকৰ কথাখিনি কৈয়ে দিওঁ, তেতিয়াহ'লেতো আৰু একো নাথাকিবই। কোনোবা ড্ৰপ হ'ব নেকি, ছাৰ? ড্ৰপ কোনো নহয়, ড্ৰপ হোৱাৰ কোনো মানে, ছাৰ, কথা অকল নাই। পাহাৰক লৈ হ'ব নেকি সম্প্ৰসাৰণ? এটা সৰু সম্প্ৰসাৰণ এটা হ'ব। অকল পাহাৰক লৈ হ'ব নেকি? মই সেইটোকে ক'লো, আপোনালোকে মোৰ কথাখিনি যেনেকে কৈছে তেনেকে শুনি ল'লে হ'ল যে সৰু কৰি এটা সম্প্ৰসাৰণ হ'ব, য'ত পাহাৰেও প্ৰতিনিধিত্ব পাব। পাহাৰ মানে এণ্টায়াৰ ডিমা হাছাও। কিমানজন? পাহাৰ বুলি ক'লে আমি পাহাৰক বুজো, এতিয়া আপোনালোকে আকৌ কিমান অসমখনক ভাগ ভাগ কৰি দিছে। কিমানজন লোকসভাত অন্তৰ্ভুক্ত কৰিব? এইটো 6 তাৰিখে মই যেতিয়া দিল্লীত যাম, তাৰ পিছতে আমি গম পাম। এতিয়া আগতীয়াকৈ Hanjanglangso pen Bishnu Lekthe report, KAT News. Kedamtang Langmepi arong along sining recho karkli ahut Nokbare Sar Habe atum aphan keng-op chethondong pen Karbi akhei aron atang kirim atum aphan keng-op chethondong pen hor kanglidam aputhak aron atang karkan pusi Nokbare Sar Habe amei ahin pen chodinpon. Lasi Karbi aron atang kirim atum aphan kelangrem aputhak non kevangji Vosik niphai nerkep arni an kachingduk damji aphan puthot pachiniponthu. Bangso angbong jongsi chingduk damde pulotangte Karbi arong rong 365 arong Pawan Kumar Rai, Baburam Rongphar, Dhonsing Tisso lapen Rensing Kro. Labangpli atum jongsi Karbi arong kelut damlo pulotangte haladak kechak arong asar abang 25,000 adai tunangji pusi cheparai pondetlo. Nelitum pini longri 12 ahabe aharen kachingrum nangkok labangso iphu Aliam Sarpo Kopi aroi along kevang nangkok lahelo. Damtang February achiklo Pawan Kumar Langmepi Ingleng arong ok kechodam along habe atum along keng-op chephlok plepin pen alangli kachardom dam pen nelitum halaso kachardom an mesenos tame keng-op chephlok pledet ajoine nelitum along nangchunri nangji ba nangchingduk nangji pa batai batai alang pen ahem damplut sitame nelitum chingkilo lapen social media pen sitame abatai batai alangliphan hanglo, bonsitame nangkroi thekthe, lasi kethe mani thekthe, keding mani thekthe, lasi Karbi Karbak aphan panset kelang un-e, laso aron vangjulo, lasi nelitum dak ke party, komane party aphan kelang selet, komane BJP, mane Congress, mane ASDC lahai party alam ave nelitum along ladak, kadokave pini dak longri 12 habe atum sitame bangso lajong komane aphan komane ka-support dolo, sitame halaso nelitum pini Pawan Kumar alangli Kopili BJP a-candidate tahai sitame nelitum halaso candidate aphan le nelitum la BJP aphan kelang selet pule nelitum kali, sitame Pawan Kumar alangliphan nelitum batai batai sitame pulum dolo, nangli la prapjin pen Nokbare alongri habe along nangli vang pen achingki chingvai nangji pu sitame nelitum thanponlo, sitame atoi ani atum abang alangphan kekhang dong kedokok lone sitame vangvedetlo, lasi nelitum abangke pini ladak anim rokom, Karbi anim rokom Sixth Schedule aron ateng pen klempon nangkoklo. Lasi pini labangso horbon am kipu pen jongsi alangli puthot ning chirui vangve pulotangte alang hem damsi harlong kehom angdeng sitame nelitum dam nangkokji. Lasi labangke pini Karbi Anglong angkangpi aphan sitame social media pen sitame nelitum pachethangponlo. Lasi pini ladak Karbi Anglong arlo kedo Sixth Schedule amen hangjo, Sixth Schedule aron hangjo, Sixth Schedule aron atang pulotangte pini ladak kapaklanglo. Lasi Karbi Anglong along pini ladak pensi pachethangponlo, Karbi West Karbi Anglong dak Kheroni aklam mate ladak Kopili aroi along masi nelitum paklangponlo, lasi social media angbong pen sitame nelitum paklanglo, lasi keche kebe aso atum Karbi akhei aphan lam kli nai kroikthe, kethe mani ne keding mani ne pusi nelitum ha Socheng Mindar koklok pen, ha Socheng Rengbonghom kedo ahut pen, haladak pen bang isi aron nangkebi, atang nangkebi, halaso aron atengsi nelitum keklemponlo athe, alangli pen kachephong kachechok kachetheng nelitum klemkle, lamsam pensi chingki chethanbom, sitame laso lamsam pen nangkroi thekthe pusi pini nelitum ta Sixth Schedule aron ateng pen che-otpon nangkoklo, lasi nelitum ladak pini Karbi Anglong do-an arat aphan sitame pachinilo, BJP a-candidate aphan kelang un-e pen le laso aron keklemdun pura matha-ik nangne, nelitum aphan Karbi customary law aron nangkelang plot ajoine si Pawan Kumar aphan ke nelitum Karbi Sixth Schedule aron ateng pen horbong arnam pupon nangkoklo, lasi laso horbong arnam kepu ke lahelo ahokpet pachinilo alangli keklem ke. Nokbare alongri Ingleng arong chojun along, Langmepi Ingleng arong chojun along Pawan Kumar Roy alangli keng-op chephlok phlepin pen Habe Hamren lapen ke Kurusar Hamren alangli pin arlosoni ta keng-op chephlok phle asonsi theklonglo. Theklong pen nelitum aphong aphong February achiklo pen February 21 arni pen alangliphan aphong aphong nelitum kehang lapen Nokbare alongri pen ta aphong aphong alangliphan kehang. Laso nelitum Karbi akhei atum, mane do, isan do, longri longpat akethe atum aphan alangli langplot arjuje pin asonsi ketheklonglo. Lasi pini abangke Klopli aroi along akung alongsi, aroi along amatsi nelitum Pawan Kumar Roy aphan ke nelitum aron, Karbi aron ajutang aron kechengsi pini horbong arnam kipu nangkoklo. Athe alangli nelitum aphan Karbi aron ajutang nang-arkan pet apotsi nelitum pini abangke kechengsi Sixth Schedule aron mani machan thekthedet apotsi nelitum kechengsi pini horbong arnam pupondetlo Pawan Kumar Roy aphan ke. Kardom. Lapu helo. Nelitum ke hadak tarik hot tangdu. Tarik 27 si nelitum Kheroni Rongkangtui arong asar ahem, Rekpi Rongker apirda keseng ahutsi nelitum hadak pangdaklo, nelitum hadak pudaklo je, nangtum nangkarju ateng pen ke nelitum ke lake tarik 28 pen tarik 8 anvet nelitum laso angdeng ke. Lasi lake akai arjon damlonglelo pu aphan election kejulongte damlonglo. Lapu-an chana. Kheroni pen Edward Tisso report, KAT News. Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen Amreng Constituency BJP candidate Rina Terangpi aphan vote hangpisi ason ason kachingthur asai amo lamthe chaktekang. Jirikindeng Hemphu Mukrang pathu aklam along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kaningjepon ateng ke non aphong abangke Karbi Anglong aphan tovar lapen delong kaselam pen pangchengponsi pachingthurponpo. Lapen son suri asai le do pusitame kechengsi Jirikindeng pen Kheroni atovar lapen Amreng adolongsi kechengsi selamponpo pusi bangso rat ameipi along ningjepon. Lasonsi Orunodoi scheme pen danglok prekjam kachingthur asai amo keklemponji aphan lamchak pitekang. Congress lapen APHLC, ASDC, alanglitum, ladak nelitum BJP asorkar pen keklem kedam kemesen nangkethekdun long angthek ajoinesi alanglitum pini ongdung armu nangjoin lo. Lapen kachingthur avarsai alanglitum sitame nangthekdun long pensi, pini ongdung arat ke nangjoin lo. Karbi আংলঙৰ ৰাইজক আস্থাত লৈ আমি ইয়াত সীমাক সুৰক্ষিত কৰিম। ছাৰ, যিটো BOP আছে, আপোনাৰ টাপাছ অঞ্চলত, সেইটো কিন্তু বহুত দুৰৱস্থাত আছে। মই এবাৰ চাই ল'ম। Kheroni pen Edward Tisso report, KAT News. Assam Sorkar pen kapadopon Gunotsav 2022 apharman third phase angdeng plengtanglo. Laso along third phase ajaimek ateng pen Nijang Karbi Anglong angkang Kolonga Krungjeng ME School along Gunotsav mesen pen kapachunpon. Kolonga Krungjeng English ME School Headmaster Borsing Engleng, SMC meiphu Jiten Senar atum pen labangso Gunotsav aliracham pen pamanponsi Gunotsav akemang kapaledamji aphan bor-iponlo. Labangso ajaimek along external evaluator Dr. Ranjit Roy, Professor Jamunamukh College chetongdunsi alangliphan Krungjeng English LP School charli a-osomar atum pen kangthum karni lapen karcho padoponlo. Jaimek along Karbi Lo Charli Asong ahin pen Sarthe Ronghang lapen abitung atum ta chetongdunlo. Lapen anparta charli a-osomar api apo atum ta chetongdunsi Gunotsav ajaimek along ardi chipidun rintilo. নমস্কাৰ, মই external evaluator doctor Ranjit Roy from Jamunamukh college. মোৰ বহুতে ভাগ্য ভাল যে একদম পৰহি ৰাতিহে মই এপইণ্টমেণ্টটো পাইছোঁ। ইয়াৰ আগতে এপইণ্টমেণ্ট পোৱা নাই। আৰু জেগাটো এনেকুৱা ধুনীয়া এটা ঠাইত পৰিছে। মই ফাৰ্ষ্ট ফেজতো কৰিছোঁ নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টত। ইয়াত মানে কলংগা নেচাৰেল ভিউটো মোৰ বহুত ভাল লাগিছে। ইয়াত আহি ৰাইজৰ লগত গোট খাই ৰাইজৰ লগত মিলি যি আনন্দ পাইছোঁ আৰু ল'ৰা ছোৱালীখিনি যিখিনি পাৰফৰ্মেঞ্চ কৰিছে মৰ্ণিং এছেম্বলিত, বহুত ধুনীয়া লাগিছে। আৰু মই নিজেও গৰ্বিত যে এই যে গুণোৎসৱত মই নিজক সংযোগ কৰিব পাৰিছোঁ, লগতে এই স্থানীয় ৰাইজৰ যিটো সহযোগিতা পাইছোঁ, তাৰ কাৰণে সকলোকে ধন্যবাদ জনাইছোঁ। লগতে আমাৰ হেডমাষ্টাৰ ডাঙৰীয়া, হেড টিচাৰ, তেখেতে বহুত কোঅপাৰেশ্যন কৰিছে। মই আশা কৰিছোঁ যে ওপৰৱালাৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ যাতে এই স্কুলখনৰ লগতে এই স্থানীয় জাগাৰ যাতে উন্নতি হয়, সেইকাৰণে মই ওপৰৱালাৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ। 100% ভাবোঁ এইটো এটা চিন্তা ভাৱনা কৰি পেলাই চৰকাৰে গুণোৎসৱটো পাতিছে। এইটো এটা ইভেলুৱেশ্যন প্ৰচেছ বছৰে বছৰে যদি হৈ থাকে, তেনেহ'লে প্ৰতিখন স্কুলৰ কি প্ৰব্লেমবিলাক আছে আৰু শৈক্ষিক দিশত কিমানখিনি ডেভেলপমেণ্ট হৈছে, সেইখিনি এছেছমেণ্ট কৰিব পাৰি আৰু যিখিনি বেকলগ আছে, বেকলগখিনি আমি উলিয়াই দিব পাৰি আৰু সেইখিনি ডেভেলপমেণ্ট কেনেকৈ কৰিব পাৰি, চৰকাৰে সেইটো পদক্ষেপ ল'ব। ঠিক আছে, ধন্যবাদ। Aphrangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nelitum nangtum kachoro pajirlo. Lapen puthot nelitum Krungjeng School mate labangso Krungjeng English ME School along akehai, the headmaster Borsing Engleng, nelitum nangchopalo labangso Gunotsav nanglangduntha pen. Karbi Lo Charli Asong nanglangduntha pen nelitum kachopha pon alangliphan choropiklo. Nelitum thekdamlo ateng lahenlo, nelitum pini pen two times lo. First kechengsi arni ta nelitum vangji, nelitum nanghanglo. Laso arni ta nelitum cherap chetodunlo. Pen students atum aphan hadak reading skill, English lapen Karbi, laso porhisi do. Seta nelitum class 8 lapen class 6 along nelitum ke-en mate lake porhi abangke son mark si do, 0, 1, 2, 3 si nelitum systematic ke bonai. Seta maximum students atum 2 by 2, 3 by 3 si kelong ke-ong. Si ajahak atum do lapen 0, English abang 0 longlok do, pare Karbi abang 1. Lason ta do, lasonsi theklong, lake kechengsi arni lo. Puthot pini arni abang external evaluation kevang arni. Gunotsav pute nelitum kachini ateng pu lason lo. Isi quality a program lake. Quality a program asi aningkanvang ta labangso Gunotsav kedeng ta ansose pangtang ponthu pute nelitum Lo Charli Asong pen ta lapen ke choropikji, athe labangso quantity a program kali, lake quality kethek kangvai a program bina apot labangso. Dongkamukam pen Kelvin Terang report, KAT News. Socheng Dhenta constituency angkang kedo-an polling along BJP candidate Kache Rongpipi ahin pen non kevangji MAC election apharman vote kerek amei chimit mepin pen vote kerek amei kapadopon asonsi pini Thedong LP School polling station along humri damsi vote kachohang dam. Socheng Dhenta constituency kaparlopon Thedong ahavar lake hako pen kedo inglong arlok along kedo arat atum do. Halabangso ahavar lake kadokave pen rong kre-isi do. Lapen halabangso polling lake Thedong LP School a polling station henlo. Labangso polling along kadokave voters aphai 1278 aphai do. Lasonsi pini Socheng Dhenta constituency BJP candidate Kache Rongpipi pen humri damsi vote chohang damlo. Bangso vote kerek amei along Kache Rongpipi pen rong kre-isi arong asar atum aphan manpeng kedo Karbi apoho pen archopon. Lapen halapu APHLC asong pen don phli ahemtun atum BJP along chepa-okdun. Neli aphrangsi nangtum media korte atum aphan neli ningkangsam kardom pajirlo. Neli non along tin a PS kedam ateng ke itum BJP aphansi kepahaiji aphansi aduk ave atum ta arat atum ta thurpak. Ante nangli kedamtang ningkan pho ningkan ho ko, kopi-an a vote pensi chepahai pon? Kedamtang aningkan abang ke halaso abang ke kom hek. Ya, 300 pen. 300. Tangte ladak Thedong PS along rong kre-isi arat atum nangliphan ning kachethe pen nangli alongsi nangcherapdunlo, lasi Thedong arat atum mane non kevangji mate kesung aphuthak, mobile tower pen chenglo, school, ME school lapen PHC sub center laso aphuthak abang rat atum sungpiklo pusi pu, laso aphuthak abang prapjin pen nangpali aphan nangli klemlo ma? Labang ke lahai mobile tower ta ho, lahai abang ke already government pen, central government pen sanction nanglaplo. Lapen sub center abang ke aphrang meda sub center ke kedotang. Bonta non abangke ladak nurse atum ladak ke parokpa pensi ne keba bo, si latum abang dak vang vangpo. Lapen ako repairing abang 25 langchok. Lasi laso abang sub center kedotang. Te nangli non MAC kilik kachepate dun along ko-an a-vote pen haiji pu ning chethe dolo? Non boi ke haipikji. ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ ৰাজ্যিক সমিতিয়ে আমাৰ দুইজনকে, মোক আৰু আমাৰ ডক্টৰ কাশ্যপ ডাঙৰীয়াক এই সমষ্টিত আমাৰ সাংগঠনিক দিশটো চাবৰ কাৰণে আমাৰ প্ৰভাৰী আৰু সহ প্ৰভাৰী হিচাপে নিযুক্ত কৰিছে। তো আমি যোৱা প্ৰায় এটা সপ্তাহে এই সমষ্টিটোৰ বিভিন্ন চুকে কোণে গৈছোঁ। কিন্তু সঁচা কথা ক'বলৈ গ'লে আমি ইয়াত কোনো বিৰোধীৰ কোনো ধৰণৰ প্ৰভাৱ ইয়াত আমি দেখা নাই। কংগ্ৰেছৰ অস্তিত্বটো নায়েই। কংগ্ৰেছ এতিয়া বিচাৰিব লাগিব সমগ্ৰ কাৰ্বি পাহাৰত। আনহাতে ইয়াত ASDC আছে বুলি কয়। ASDC এসময়ত দীৰ্ঘদিন ধৰি শাসন চলাইছিলে, গতিকে তেওঁলোকৰ থাকিব লাগিছিলে। আচলতে গণতন্ত্ৰত বিৰোধী প্ৰভাৱ লাগে, কিন্তু আমি এতিয়া দেখা নাই কাৰ্বি পাহাৰত। ক'ৰবাত ক'ৰবাত আমাৰ কোনোবা টিকেট নোপোৱা মানুহেও গৈ পেলাই টিকেট বিচাৰিছে বা নিৰ্দলীয় খেলিছে বুলি প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিছে বুলি আমি খবৰ পাইছোঁ, শুনিছোঁ। কিন্তু তেনেকুৱা কোনো প্ৰভাৱ নাই, কাৰণ আমি বিভিন্ন ঠাইত আমাৰ বন্ধুসকলেও ইতিমধ্যে অন্য ঠাইৰ পৰা আমাক জনাইছে যে এই 22টা সমষ্টিৰ ক'তোৱেই শোষণ খণ্ডটো বাদ দি, শোষণ খণ্ডটো আমি বিৰোধী অস্তিত্ব দেখাই নাই। বাকী সমষ্টিবিলাকতো 26টা সমষ্টিৰ কোনো এটা সমষ্টিতে বৰ্তমান ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ বাহিৰে বেলেগৰ কোনো ধৰণৰ অস্তিত্ব, বেলেগ দলৰ বা বেলেগ পাৰ্টীৰ কোনো ধৰণৰ অস্তিত্ব নাই। Den Arong pen Rajiv Bey report, KAT News. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Dokmoka Police Station keparlo Parokhowa ahithi Krongpli atovar kachetok along pini anerlo porphai kethom apor malom Den Arong pen kevangbom motorcycle lapen magic truck angbong kachetong ahiring tangrak ajok bike kevek abang areng ahu keso ahiring tangraklo. Birta kerip dunlong ateng ke Doboka pen magic truck AS02 BC 9586 amotor bike aphan kapatong ajok bike kevek abang areng keso ahiring tangrak anpinlo. Areng keso abangphu aphan tongsekot pen se kelang ahem paledamsi se langponbomlo. এই দুয়োখন গাড়ী ইফালৰ পৰা আহি আছিলে, তাৰমানে মটৰচাইকেলখন আগে আগে আৰু সৰু গাড়ীখন পিছে পিছে। তো এইখিনিত মানে চাৰিআলি আছিলে, তো চাৰিআলিখিনিত সম্ভৱ মটৰচাইকেলখন অলপ শ্ল' কৰি দিলে। শ্ল' কৰি দিয়াৰ কাৰণে পিছত অহা গাড়ীখনে সেই তলকিব নোৱাৰিলে চাগে, আহি লগাই দিলে আৰু। তেনেকুৱা মতে গাড়ীটো কাৰ হয়? গম নাপাওঁ। Koson, koson hoise? Mane gari ke lapu pusi Den Arong nasi dampo. Koso gari abang lo kedam ke? Master la jo bike gari abang. La Den Arong nasi pangno bomlo. Pangno bomlo. La patong dona gari abang ke? Patong don abang Bolero, Bolero kali. Tempo truck. Tempo truck. Kopu na laso tempo truck kedam bom ya? Doboka, Doboka nasi kedam. Doboka nasi a tempo truck kedam. Kedam. Ke bike abang ke Den Arong na dam. Kedam pu sondalo. Mala tempo truck abang ke di. Mane halapu bang kam klem along Langdurong mar kuna si aphrang si langle dalo. Nanglitum chini te te kona gari lo? Netum chini te abang. Dengong. Dengong lo, Doboka. Doboka gari si patong. Neplong lo ma? Neplong lo. Kopilo chon? Bike abang lo, Howraghat ahin turning ke, ini cuma break sak ke khang pen, ini mana, sari sokota, ini kata ngule mana, ini anu pati, anu pati tu. Oh, mane asu tambah ke khoi kan, ke pakai ini lah. Hari masih dolang. Agari ke Den Arong masih rang. Oh, ini dah Den Arong masih rang. Den Arong pen Rajiv Bey report, KAT News. Longri kapachingthurji aphan lapen kachopanglima asai langno ajutang kapaveji aphan Aam Aadmi Party along nangchepo-akdunra nangbarnon. Aam Aadmi Party aphan pahailo nang pusi hithi borwa along anta ase angtong kapaledam. Delhi along Aam Aadmi Party kachari asorkar Diphu along anta nanglesi Karbi Anglong Autonomous Council kilik along kachepatedunji aphan hithi borwa ajo anta vote kerekdam. Karbi Anglong Autonomous Council along kachepanglim asai langno ajutang do-an ta Aam Aadmi Party pen karkok thaiji aphan arphek arjan pen kilik kachepate dunji aphan Aam Aadmi Party atum ta chesik pon tanglo. Pini Diphu ahithi ajo vote kerek ahut kaningje alamthe arju-ik sinang. স্বায়ত্ত পৰিষদৰ যি নিৰ্বাচন, এই নিৰ্বাচনত আম আদমী পাৰ্টীৰ তৰফৰ পৰা আমি 10গৰাকী প্ৰাৰ্থীক প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিছে আম আদমী পাৰ্টীৰ তৰফৰ পৰা। আৰু আজি লুম্বাজং সমষ্টিৰ আমাৰ প্ৰাৰ্থী কাৰ্তিক বেৰ হৈ আমি নিৰ্বাচনী প্ৰচাৰ চলাবলৈ ডিফু চহৰলৈ আহিছোঁ। গতিকে আপোনালোকে দেখিছে যে আমি যেতিয়া প্ৰচাৰ চলাব আহিছোঁ, ইয়াত ৰাইজৰ সঁহাৰি পাইছোঁ। ৰাইজে কৈছে যে আমাক এতিয়া উন্নয়নৰ ৰাজনীতিৰ কাৰণে আমি এই ৰাজনীতি, যিটো পৰিৱৰ্তনৰ নামত 2016 চনৰ পৰা বিজেপি চৰকাৰক ভোট দি যি ৰাইজে পস্তাইছে, এতিয়া ৰাইজে কৈছে যে আমাক উন্নয়নৰ কাৰণে, মূল্যবোধৰ ৰাজনীতিৰ কাৰণে, সঁচাকৈ কাম কৰাৰ অৰ্থত সততাৰ ৰাজনীতি কৰাৰ কাৰণে আম আদমী পাৰ্টীক প্ৰয়োজন আছে। আজি আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই কাৰ্বি আংলঙৰ আটাইকেইটা সমষ্টিতে নিৰ্বাচনী প্ৰচাৰ কৰিবলৈ তেওঁ ঘূৰি ফুৰিবলগীয়া হৈছে। আৰু তেওঁৱে কৈছে যে ভাৰতবৰ্ষৰ ভিতৰত কাৰ্বি আংলঙে এনেকুৱা এটা ঠাই য'ত উন্নয়নৰ শিখৰত আছে। যদি কাৰ্বি আংলঙত ইমান উন্নয়নে হৈছে, তেওঁ ৰাইজক আকৌ ভোট বিচাৰি এনেদৰে প্ৰতিটো সমষ্টিতে ঘূৰিবলৈ কিয় প্ৰয়োজন হৈছে? কাৰ্বি আংলঙত কি উন্নয়ন হৈছে? কাৰ্বি আংলঙত খাটি খোৱা জনসাধাৰণৰতো একো উন্নয়ন হোৱা নাই। ইয়াত উন্নয়ন হৈছে, তুলিৰাম ৰংহাঙৰ উন্নয়ন হৈছে। তুলিৰাম ৰংহাঙৰ ইয়াত পৰিয়ালকেন্দ্ৰিক ৰাজনীতি। ইয়াত এই বিভিন্ন যি বিভাগ, বন বিভাগ, ইয়াত ইৰিগেশ্যন বিভাগ, জনস্বাস্থ্য বিভাগ, PWD বিভাগ, এই বিভাগবিলাকৰ কাম কোনে কৰে? ইয়াত ঠিকা কোনে কৰে? ইয়াত এটা পৰিয়ালে ৰাজনীতিও কৰে আৰু এটা পৰিয়ালে ইয়াত ঠিকাও কৰে, ইয়াত সকলো কাম কৰে। উন্নয়নৰ নামত কাৰ্বি আংলঙৰ লোকক বিভিন্ন প্ৰকাৰে এই ধৰণৰ নেতাই তুলিৰাম ৰংহাঙে ঠগি আছে। গতিকে সেইকাৰণে এতিয়া মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে কৈছে যে উন্নয়ন, ইয়াত উন্নয়ন কি হৈছে যে বিজেপিৰ নামত ইয়াত তুলিৰাম ৰংহাঙৰ ইয়াত লুণ্ঠন চলিছে। এই লুণ্ঠন চলিছে। যদি মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে সঁচাকৈ যদি সাহস আছে, তেতিয়াহ'লে তুলিৰাম ৰংহাঙে আজিলৈকে দায়িত্বত থকা বিভাগসমূহৰ কিমান পুঁজি আবণ্টন হ'ল, কিমান কাম কৰা হ'ল, এই সন্দৰ্ভত এটা তদন্ত দিয়ক আৰু তেতিয়া আমি গম পাম যে কাৰ্বি আংলঙত উন্নয়ন কিমান হৈছে। ইয়াত ডিফু মেডিকেল কলেজ কৰা হৈছে, ডিফু মেডিকেল কলেজত চিকিৎসক নাই, ডিফু মেডিকেল কলেজত চিকিৎসাৰ উপযুক্ত ব্যৱস্থা নাই, তেতিয়াহ'লে উন্নয়ন কিদৰে হ'ল? আজি ভাৰতবৰ্ষৰ ভিতৰত যদি কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নয়ন হ'ব লাগে, ডিফু মেডিকেল কলেজখন আহি চালেই হ'ল। ডিফু মেডিকেল কলেজখনত সাধাৰণ যি লোক আছে, সাধাৰণ ৰোগী আছে, তাত চিকিৎসা কৰাৰ কাৰণে পৰ্যাপ্ত ব্যৱস্থা নাই। ইয়াত চৰকাৰী স্কুলবিলাকৰ অৱস্থা নাই, চৰকাৰী বিদ্যালয়ৰ অৱস্থা নাই, তেতিয়া উন্নয়ন ক'ত হৈছে? গতিকে এই উন্নয়নৰ নামত মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই কৈছে যে ইয়াত এটা ইঞ্জিন, 3 নম্বৰ ইঞ্জিনটো ইয়াত আছে। 3 নম্বৰ যিটো তুলিৰাম ৰংহাঙক লৈ যিটো ইঞ্জিনৰ কথা কৈছে, এই ইঞ্জিনটো দুৰ্নীতিৰে ভৰি আছে। দুৰ্নীতি মুক্ত কৰিবৰ কাৰণে এই তুলিৰাম ৰংহাঙৰ যিটো ইঞ্জিন, এই ইঞ্জিনটো চাফা কৰাৰ কাৰণে এইবাৰ আম আদমী পাৰ্টীয়ে ঝাৰুৰ ছবিত ভোট দিবৰ কাৰণে আমি ৰাইজক অনুৰোধ জনাইছো। আৰু ৰাইজে কৈছে যে এই ঝাৰুৰ দ্বাৰাই এই দুৰ্নীতি কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা মুক্ত কৰিব লাগিব। হয়, আমি এই নিৰ্বাচনত আমি প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিছো আৰু আমি আশা ৰাখিছো যে এই কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে আম আদমী পাৰ্টীক এই দুৰ্নীতি ভ্ৰষ্টাচাৰৰ ৰাজনীতি উফৰাবৰ কাৰণে আমাক আম আদমী পাৰ্টীক জয়যুক্ত কৰিব আৰু আমাৰ সেয়া বিশ্বাস আছে। Pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo.